Lere Anan Timur nu'udar líder no komponente ida ne'ebé harii nasaun ne'e halo funu no remata funu, preokupa tebes ba jerasaun foun sira-nia futuru. Tenente Jenerál Reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur esplika ida-ne'e ba jornalista sira iha salaun Katedrál Dili, kinta-feira semana ne'e. Ita-nia 20 de Maio 2002, komunidade internasionál rekoñese ita-nia independénsia. Tanba 28 de Novembru ne'e, ita dehan katak independénsia unilaterál. Mas 22 maka ofisialmente mundu rekoñese internasionalmente. I ha'u hanoin katak ita-nia ukun-an, Timor nian ne'e, la'ós ita bele dehan katak ne'e la'ós milagre ida. Ita aseita, ita konsiente ba ema rihun ba rihun nia terus, nia susar, i rihun ba rihun nia mate maka ita hetan ukun-an. Tenente Jenerál Reformadu mós dehan, jerasaun tuan sira ne'ebé mate ona, nia espíritu nafatin kontinua husi líder nasionál sira atuál. Nune'e husu ba jerasaun tuan sira hamutuk atu fó kontribuisaun ba sira-nia obra iha ukun rasik an, tanba ukun-an ida-ne'e la'ós fin, maibé hanesan meius ida atu povu moris iha nasaun ida livre, iha dezenvolvimentu, iha progresu nia laran. Reportajen Ana Rosária Celestina, Falu, Televizaun Timor Post.